Nō reira e tino whirinaki ana ngā whānau me ngā hapori Māori ki ngā ratonga hauora Māori me ngā marae hei pou mō rātou i tēnei wā hou rokuroku kua hoki mai nei ki waenganui i a tātou. I tēnei wā nei 17 ngā tūroro o te mate karauna ki roto o Tāmaki Makaurau, ā, hei tā ngā ratonga hauora Māori he tokomaha ngā whānau Māori e whai hononga ana ki ēnei tūroro o te wā nei. Ko te Minita Tuarua i ngā take hauora, arā a Peeni Hēnare, te māngai mō te kāwanatanga ki ngā take mate urutā Māori, nō reira e te Minita e mihi atu ana ki a koe, te pūtea e haere ana ki te tautoko i ngā ratonga hauora Māori. Kei te kī a Nāhinara he pūtea kaikiri ēnei pūtea nei, he aha tō whakautu ki tērā whakapae? E hoa rawa au e whakaae ana ki ngā kōrero a te Pāti Nāhinara, kua roa rawa mātou e mea atu ana mehemea e hiahia ana tātou ki te whakatikatika i ngā tauritetanga ki roto i te ao hauora, e hoa, me whāiti nei te titiro me te aronga nui ki ngā tāngata pēnei i a tāua te Māori. Nō reira, kāre mātou e whakaae ana ki wā rātou kōrero, koina te take, kua rahi ake te pūtea ki te kaupapa o Whānau Ora, kua rahi anō haere te pūtea mō ngā kaupapa hauora Māori, nō reira, koina, mehemea e hiahia ana tātou ki te, ki te whakatikatika i ngā mate ka pā nei ki a tāua, Me aro tōtika wēnei pūtea ka tika. E hoa, ko te hunga e kōrero pērā ana, koirā te hunga e pōhēhē ana i tīmata te hītori o tēnei whenua inanahi. Nā, kua tīmata kē ētahi o ngā ratonga Māori, ngā iwi, ngā rōpū whānau ora ki te whakariterite mō te ekenga ki te taumata tuawhā. E whakapae ana koe ka eke anō tātou ki tērā taumata? E hoa, ko te mea nui kia rite, ā, ko tā mātou o te kāwanatanga e āta whiriwhiri tonu ana me pēhea, nā runga i tā mātou mahi aruaru haere i ngā tāngata katoa kua pākia nei tēnei mate, ā, me ngā mahi whakamātautau ki roto o Tāmaki, ki roto o Rotorua, ki roto anō hoki o Taupō. Ā, ko reira mātou e āta whiriwhiri me pēhea ki roto i ngā rangi e tū nei, engari kua roa rawa mātou e kī atu ana ki ngā hāpori, me rite, kia rite. Kei te aruaruhia te hunga i whai pānga atu rā ki te whānau i haere ki roto, ā, ki Rotorua me Taupō i te wiki nei. Nā, ahakoa I te māuiui rātou i te mate karauna nei, i haere tonu rātou i runga i tērā haerenga. He aha ō tohutohu ki ngā whānau o Rotorua me Taupō? Ko rātou hoki e akiakihia nei kia noho rāhui ki te kāinga ahakoa kāre anō tētahi take mate karauna kia hua ake i roto o Rotorua, Taupō i tēnei wā. He aha ō tohutohu ki ngā whānau o ērā takiwā? Tuatahi ka mihi atu ahau ki a rātou e mōhio ana, e hoa, ehara tēnei i te mahi māmā kia noho koe ki tō kāinga, ahakoa ngā mahi o te wā nei, nō reira ka mihi i te tuatahi. Ka rua, e hoa, kia mataara tonu tātou, mehemea ki roto i ngā rangi e toru i a koe e noho ana ki tō wā kāinga, mehemea ka pākia nei ngā mate maremare nei, te flu, e hoa, haere, whakamātautauhia, kōrerohia ki tō rata, ko reira whakamātautauhia, mehemea ka wātea koe, e hoa, me haere koe ki tō haere. Engari ki te kore, e hoa, hoinā tā mātou e hiahia ana, kia kimi i ngā tāngata kua pākia nei tēnei mate. Nō reira, āe, kia mataara tonu tātou e tātou mā. E te rangatira, e Peeni, e mihi atu ana ki a koe, otira ki a koutou o te Kāwanatanga, e mōhio ana mātou he mahi nui kei muri i a koutou hei ēnei wiki e tū mai nei, arā, i te ngau tuarua mai a te mate nei i a tātou. Kua roa koutou e kī mai ana ki a, ki a mātou o te hapori kia kaha, kia māia, kia manawanui mātou, engari anei rā te whakahoki atu, atu nei i ērā kōrero ki a koutou o te Kāwanatanga kia kaha, kia māia, kia manawanui koutou. E mihi atu ana. Tēnā koe e hoa. Pū ana te whētero, mei kore e paku harikoa tātou i tēnā whētero rongonui o te motu. Mihi atu ana Pēni.